Eleni, mae Unol Daleithiau America yn dathlu 200 a hanner o flynyddoedd ers annibyniaeth. Ond mae gan Gymru a'r Unol Daleithiau hanes hir iawn o gysylltiadau. Stori o bobl, diwylliant a chreadigrwydd yn croesi'r Iwerydd. Fel rhan o'r dathliadau, da ni'n cynnig rhodd arbennig, rhodd gerddorol. Dyma Symffoni'r Môr Mawr, y Transatlantic Symphony. Darn newydd sy'n adrodd stori'r cysylltiad rhwng Cymru ag America, o'r ymfudwyr cynnar yn croesi'r môr i'r traddodiadau diwylliannol sy'n ein cysylltu hyd heddiw. Mae'n hiaith a'n cerddoriaeth yn rhan cwbl ganolog o pwy ydan ni fel gwlad, ac o'r gwreiddiau hynny y daw'r dalent sy'n gyrru'r prosiect yma yn ei flaen. Artistiaid o Gymru a'r Unol Daleithiau yn dod ynghyd i greu rhywbeth arbennig iawn. Mae'r gwaith yn edrych ar ein hanes a'n cysylltiadau, ond mae hefyd yn edrych at y dyfodol. Dathliad o gymuned, creadigrwydd a chyfeillgarwch rhwng dwy wlad, a rhodd gan Gymru i nodi'r achlysur arbennig hwn. O wlad y gân, penblwydd hapus America.